No siema, ziomek, ja się jaram, bo poznałem mega przekleństwo. Ho, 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 powoli ty, ale zakręcony. Nie ma żadnych powodów, by mówić brzydko. Psst. A ja z marszu podam parę powodów. Pierwszy to fajne i drugi to jest beczne. Więc są dwa powody, by przeklinać? Kiss. O, tak, tak, zero przekleństw, nawet jeśli są w tekście waszej ulubionej nuty. Co ty wyczyniasz? Cóż, trzeba poznać słowa właśnie po to, by unikać ich używania. Nie sądzę. Pamiętać, dzieci, nie powtarzać słów, nawet gdy mały bluzk przeklina jak szewc. Mamusia zabrania mi kląć. Krot. Chcę to do serca wziąć. Jeść. Ciągle od nowa nachodzą mnie słowa. To zudo, zabzdola i gryps. Wow, nawet nie słyszałem większości tych słów. Co? Musiałeś już słyszeć gryps. No i jeszcze zdzieć. Zdzieć, gryps, zdzieć. Zdób, zdzieć, gryps. A, zdzieć, już za późno. Pora włączyć gryps ojca. Koniec. Takie zachowanie już dłużej tutaj nie przejdzie. Koniec z przeklinaniem. Jak usłyszy bluzki, będziesz mieć przechlapane.